Aprangsi karbeng long rat la birta kela rat doan kan sami nilitum Dwarborg Press Club ahin pen kadam pa jeglo kadam pini nilitum dak Dwarborg Press Club pen nilitum perang kia mai ki phanan ko galam ti kala tu han la kedam tang ni phain ko rapli anung we tadi tang rover rong hang Golhat district ka kachi hoilo la dak karbeng long la pen Golhat adak long Golhat district pele pu de chok long hala so long rover rong hang alangli apran kedam along ye panthai khe apran armude da puthak nilitum dak Dwarborg Press Club klembang ku la pen nilitum ma klembang atum hal dak pali dun pen hala so hot ye news ke na hot ye hala dak kachitong ara tuma phan karju hot ye ahem store phanda ke pachini phala ku karju pon hot hala so karju hot inut bangini atuma bang hala so comments along ye hala so karju pen hala dak ke thak dun pilon nilitum phan arju no hapule arju mo ko hala so inut bahini atum ke thak dun do stame hala so ake chok che ke thang da we stame la so long inut karbyang long Thomas Konsir long klembang ku mate non ke chobong em sor jorong phat alangli alangli phan lang a comments to bi palam nilitum kudam de la pen alangli phan monthidam de setame alangli ke claim kedam ye misen ye jutang jubat la pendang lok social media long same alangli ke claim kedam ke misen ason sinitum theklam same la sona comments pg palama ngitum chinidam de same alangli la son si pulo ye in chama reporter ku se alangli tum hala so kipu la se la so kipu bangke alangli chok chik piglu pusinili tum Dwarborg Press Club pen ke alangli phan jong damchi la se alangli la puke pudunde da nangji polo athe alangli indut la pen karbeng Thomas Konsero alangli ke chare bang ku bute alangli tum ye idu ki sung along alangli tum ke radam ke chpadu ga logo along si alangli tum bangke ahir jumesi pidunei ma pusini tum bangke kimathara la pen alangli la sonba comments bangke pipeda simit kuba athe haladak karbeng long la press atumle haladak ledun de pode ko sonsi birta phange ke pacheng ke pangdak thekpuma ye haladak public tum dolo ye police tum tarang le tong thela stame media tumange ledun pen haladak news kya phan ke pangda hut ye la sonalam nangi pudun tu bangke nili tum Dwarborg Press Club bangke pen bangke alang liphan same diana chuang nangi pusin nili tum hin pen ke alang liphan sudak pen pu pon pachini pon pusin nili tum hin pen bangke alang liphan pachini lo